So yari na isab kita manga kalasahan, mag-adjal-adjal na isab kita. Adlaw ini, maglutu' aku adobo manuk. So bago kita maglutu' manga kalasahan, syempre mag-adjal na kita kaunun. Bang paamuhun, awn naman aku pagkaun sa' kailangan ku pa maglutu' para mapasu'-pasu'. Pag-ubus in manga kapin-kapin yan, giyulingun ku na lang kunsum. Daw para malingkat in bugas niya, mahunit magkabalus. Minsan biya' yadtu, yari na isab kita kimaun saing para humawa'. Humawa' in umul. Ay! Lumugay ha pagkaunan ku saing, makansub na aku, di na aku makakaun lunch. So ayan, inig ku na in kapin-kapin kaunun, so maglutu' kita ba'gu para mapasu'. Pag-ubus in manga kapin-kapin yan, bang malutu' na in ba'gu, ampa ku siya ilamud para mapasu'. Para di' siya masayang, i-fried rice ku na lang. Total naman, mahilig naman aku sa fried rice. At syempre, kasama ang itlog. Aruru! Ay! Ayan, mag-adjal na kita ba'gu. In bugas ku manga kalasahan, sinandomeng rice. Sana all. Estimateun ku na lang in pag-adjal ku sambil pa marum. Actually, manga kalasahan, malingkat talaga in bugas sinandomeng. Biya' in kabayaan ku, bukun siya mapitak-pitak madtu. Biya' sin pitak mu. Aruru! Ay! Sorry lang. Ayan, lutuun ta na in pagkaun ta para paggana-gana, lutu' na siya. Aruru! So while nagtatagad kita sin pagkaun malutu', maglutu' na kita adobo. Pansin niyu, in manga pamapa naka-ready na asal. Biyaan talaga aku, advance, advance mag-isip. Aruru! Pag-ubus, kawaun ku na in manuk. Manuk, manuk. Ayan, ready na in manuk-manuk ta. Pasensya na kamu manga kalasahan ha, bukun da tuud aku biyaksa mag-adjal-adjal. Based ha manga kikita' ku ha YouTube, amu yadtu in pagsinguran ku. Plus, sin manga pagkakitaan ku manga maglutu' biya' manga ina-ina, manga kabagayan ku. So pagsinguran ku na lang. Asal da malutu' da ha lawm tiyan. Aruru! Ay! I-ready ta na asal in manga ingredients ta para ha adobong manuk. Yan na in vinegar, iban toyo. Ayan, ready na katan para kaku'. Yan in toyo, vinegar, lana, sibuyas, kamatis, bawang, and namnam. Siyempre, awn na din paminta. Di' ku na rin alam kung ano pang meron. Basta sa akin, yan lang ang gusto ko. Minsan biya' yadtu, bago kita mag-adjal adobong manuk, siyempre, mag-exercise na kita mun. Ready na? One, two, three, go! Let's go! Kailangan din natin maging masaya. At kailangan din natin maging energy para masarap ang pagkain natin. Aruru! Let's go! Wait lang, liyaw-liyaw ku pag-exercise. Aruru, minum na aku juice minsan biya' yadtu. Ayan, magkita adobo manuk manga kalasahan. Pasensya na kamu, ayaw man kamu mag-judge kaku' kasi bukun kita biyaksa mag-adjal-adjal manga biyaan. Amu ra in kaingatan ku, maglutu' itlug, amanun. Sometimes bang aku mag-adjal manga kalasahan, in kaibanan manga kabagayan ku, pagkasarapan da isab sila. Aru, sana all masarap. Pag-ubus, unahun ta in bawang. Ampa sumunud in sibuyas. Inday ku ha, pero biyaan talaga aku mag-adjal. Bang niyu singuran na video ini, mas marayaw kasi masarap da isab. Ayan, patutung-tutungun ta na, bukun ba isab tutung tuud, amun palutu'-lutuun. Ay. Ayan, lamugay-lamugayun ta na, ha, para gumuwa' naman in nanam. Sana all mananam. Aruru! Pag-ubus, siyunud ku na in kamatis. Laung nila, di' kunu' pagbutangan in adobo kamatis, pero aku pagbutangan ku. Sambil na sayul lara, biyutangan ku na para naman malingkat siya aturun. Biya' sin lingkat nangingita' biyaun. Ay! Pagpila minutes, biyutang ku na in manuk. Halus manga unud lang siya katan. Before ku bini in manuk ini didtu ha market, piyachap-chap ku na kaniya asal. Para di' na din aku kahunitan dayn dii. Hugasan ku ra kuman, pag-ubus, ready na siya lutuun. So, ayan na nga, nag-adjal-adjal na aku manga kalasahan adobong manuk by Faisal Sali Kalasahan. And then, biyutangan ku na siya vinegar. Para naman awn ka na naman asum-asum. Pag-ubus, simunud na isab in tauyo. Tauyo Datu Puti. Pag-ubus, liyamugay ku na siya. Para naman maglamud-lamugay in nanam. Awn nanam number 1, awn nanam number 2, nanam number 3. Eh, ikaw na. Ikaw na ang malandi. Aruru, charot lang. Bang talaga aku pagsuran tuyu', mag-adjal-adjal aku. Pero bang aku lisuan, kumaun na lang aku akuha, iban mag-order na lang aku pagkaun. Bang awn da sin, why not? Mag-order kita Foodpanda. Pag-ubus, sometimes, awn mag-invite kaku' kumaun dayn duun ha guwa', go na go lang aku, basta libre lang. Kasi sila in nag-invite kaku'. Aruru. Ay, sana all ini-invite. Love you, manga kalasahan. Kalasahan ta kamu. Minsan biya' yadtu, bidda' pa rin in mag-adjal kita katu'. 101% sure na sure safe in kiyakaun ta. Malanu' masawa. Ay! Ayan, amun malutu' na in adobo ku, lutu' na in kaunun. Ay! Ready na aku kumaun. Cheat day muna kita bihaun. Na, tumambuk na isab in kalasahan niyu ini. Lutu' na in kaunun ta. So, magluag na kita manga kalasahan kasi kumaun na aku, kaina pa aku yahapdi'. Minsan biya' yadtu, biya' nakananam aku kansub, pasalan sin aku in naglutu'. Bunnal-bunnal in pag-iyanun nila, basta ikaw in nag-adjal, kansuan na kaw sin hamut. Hamut sin manuk adobo. Kaya ayan, baliwala pa rin, kimawa' da aku kaunun mataud. Ina' ku na, tumambuk na isab aku ini, imbis na magpakayug aku, ish. Ayan na in tiyagad-tagaran ta, lutu' na in adobo manuk ku. Masarap yan manga kalasahan, bang niyu yan kananaman, biya' niyu ra aku kananaman, charot lang, joke lang. Aruru! Ayan, dagbus masarap manga kalasahan, biyutangan ku na siya lara-lara matu para Instagrammable. Ala, sana all. Siyempre, awn pa kapin sin adobo. Bang kaw magiyan, comment down down below. Sana all. Itaw ku na yan para later. Para anytime update-un aku, kumaun aku. Bang way na kalawagan ku makaun, ikaw na in kaunun ku. Aruru! Ayan na, luto na in pagkaun ku, mga kalasahan. Ready to fight na! Siyempre, manghugas na kita lima kasi maglima-lima lang aku. Para naman ma-feel ku in sarap sin pagkaun ku. Ayan na, kumaun na aku, mga kalasahan. Bismillah! Kiyatawa aku sin hambuuk comment sin hambuuk kalasahan ta ini, nag-comment didtu hambuuk video ku. Aljimer D. Ismael, laung niya, babala po sa kapatid natin diyan, huwag po kumain ng Magic Sarap dahil ang tunay na sarap sa kanya niyo lang malalasap. Ari! Inaslum! Shout out din kay Inda Ann Alano. Hello! Love you! Siyempre, bago mag-end ang vlog natin, meron tayong papanoorin muna in a short video, mga kalasahan. Si Lenny Señora, shout out nga pala sa'yo. Natutuwa ako sa mga video niya, mga kalasahan. Ang bata-bata at ang gagaling ng content niya. Buong buhay mo ba, hindi ka pa nasabihan ng ikaw ang mundo ko? Siguro pambarangay ka lang talaga. O, di ba, napanood niyo yung video ni Lenny Señora? Actually, mga kalasahan, batang-bata pa talaga yan. Tapos, ang gaganda ng mga content niya. So, kung gusto mo talaga mapanood ang lahat ng mga content niya, i-follow niyo siya. At basta, pang pa-good vibes talaga, mga kalasahan. So, let's go!